Isingaw may amutaram nukseri loina na channel asina ngasi thaga sagaduriba video se masi aigi video da mamang da dum yaukidri haitare ko amfu yaukidri ado yamna luba video ama oigini haidana khalle madudi akhoigi lamdam se masi chak chaba lamdam ne aduna lau singugi matang yamna maruina launei haitare aduga hojik se poinu thaoiba maramda akhoigi labuktagi phau kanarakpa phau posilakpa adugumba matam ne haitare adugumba thani yamna maruiba thani aduna ngasi aina thagasagaduriba video se masi madugumba ri leini haitare ko madudi akhoigi Phougei da phau Hapchinbagi Thaban amasung Numit haibani ko yamna marui ko sigi matang se masigi se Thaban da supi doini aduga Numit da supi doini habidi akhoigi Phougei natraga Kotta akhoigi phau Hapchinba je masigi afa phata khar laiba aduga Khaidokpa su habidi Kotta gi amasung kai de gi phau Khaidok khaijin tawba sigumbagi matang su afa phata mayam lai ko aduna kai thong hang ba kai yamna lui haitare Numit Thaban yengi ado sigi matang je kaya kana khangna dongman de akhang makhadi lairamgani ko Numit Thaban khadi dum yengaga tawnaba ado khangdabana yam so oiramgani khale maram asina asigi video si lokhatchabani hangna ngasi semjaga doriba video se lariki mateng lorga mayam khotol tamjaga doribani ayak yam khang haidana semjabana sade mayam yengminase lamdam asigi miyoi kanglop phurup sing cheng charaga hingba miyoi kanglop sing Mamangidigi hona lau singu tawduna phau cheng lokchen paisinduna sahi amagi chanaba langchen bagi thabagasi maruiba sinfam ama oina tawduna lai Sahi amagi chanaba phau paisinduna thamnaba maphambu Phougei natragana Kot haina khangnei Phougei natraga Kotta phau Hapchinba chanchinba matamda chanabi thajanabi ama oina afaba Thaban amasung Numit yengbasu chanarei Phau Hapchinbagi afaba Thaban mayamda thamjari mangani panba tarini panba tarani taraga mathoi taraga nithoi taraga taru taraga nipan kun kunga mathoi kunga manga kunga taru hairiba Thaban sing asini loinana Numit singi matangda amuk yengminasi ahanbada ningthokaba numitta phau chanbadi Phauna sanijingum wangna paishin haijilabsu mayeng takibu khangaude maramasina ningthokaba numita Phougei natraga Kotta phau paishinba chanchinba tauroidabani leipa pokpa numita Phougei natraga Kotta phau chanchinba Hapchinbadi yamna fai yumsa kaisa numita Phougei natraga Kotta phau haijin chanchinbadi yamna fai jinjak wate sangon sel numita Phougei natraga Kotta phau chanchinbadi asi ana nangi fatte irai numita Phougei natragana Kotta phau Hapchinba chanchinbadi fai chana lupa lepa ngamjai thangja numita Phougei natraga Kotta phau chanchinbadi yamna fai lan maram taret lepchinba ngamjai asumna Phougei natraga Kotta phau haijin chanchinbigi matangda thamjakhrabu matungda kai thong hangwa tawhaidaba Thaban amasung Numit ki matangda amuk khangminasi sahi amagi chanaba phau Hapchin chanchinduna thamliba Phougei natraga Kot ki thong hanglaga phau cheng khaibagi Thaban afafata kayasu lai Kottagi natraga Phougei dagi phau khainingi haiduna khainingba numita hekta kai thong hanglaga phau cheng khaiba yadi asigumba kai thong hangba yaba amasung yadaba Thaban sing amuk thamjari kai thong hangba phattaba Thaban sing
ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ, ꯅꯤꯄꯥꯜꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ, ꯃꯥꯄꯟꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯟꯒ ꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯕꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯆꯥꯏ, ꯀꯩ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ, ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯟ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ, ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯏ, ꯀꯩ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯡꯕ ꯐꯠꯇꯦ, ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯟ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ, ꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ, ꯇꯔꯥꯅꯤ, ꯇꯔꯥꯒ ꯇꯔꯨꯛ, ꯇꯔꯥꯒ ꯇꯔꯦꯠ, ꯀꯨꯟꯒ ꯃꯥꯊꯣꯏ, ꯀꯨꯟꯒ ꯅꯤꯊꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯟꯒ ꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯆꯥꯏ, ꯀꯩ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯥꯟꯁꯤꯡ ꯊꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩ थोंग हांगबा अफबा थबानसिंग अमुक मयाम खंगमिनसि था अमगि मनुंगदा मंगानी तरुकनी तरागा हुमदोय तरागा मरी तरागा मंगा तरागा निपान तरागा मापन कुन कुनगा हुमदोय कुनगा मरी कुनगा मंगा कुनगा निपान कुनगा मापन अमसुंग कुंथ्रा निपान बा हाइरिबा थबानसिंग असिदि कई थोंग हांगबा फबा थबानसिंग कई थोंग हांगदुना कोट नत्रगना फौगैदगी फौ चेंग खाइगे हाइबा तारगदि हाइरिबा थबानसिंग असिदा कई थोंग हांगलगा फौ चेंग खाइगनी हाइरिबा सिंग असिना थबानी अदुबु नुमिसिंगी ओइनसु कई थोंग हांगबा फबा नुमिसिंग हाइदरा अमुक लैरि अदुगा हांगबा यादबा फत्तबा अदुगुम नुमिसिंगसु लैरि चैयोल अमगि मनुंगदा लैरिबा नुमिसिंगी मनुंगदा कई थोंग हांगबा फबा नुमिसिंग नोमाइजिंग लेबापोकपा युमजगैसा थांजा हाइरिबा नुमिसिंग असि कई थोंग हांगबा अफबा नुमिसिंगनि नोमाइजिंग नुमित्ता मपुगी ओइनदि कई थोंग हांगबदा फरबसु मिंगोंदा फौचेंग पिथोकपदि पिथोकहैदि लोइनना चयोलमगि मनुंगदा निंगथौकाबा संगोलसेन इराय हाइरिबा नुमिसिंग असिदि कई थोंग हांगबा फत्ते तौहैदे नुमिसिंग असिदा कई थोंग हांगलगा फौचेंग खाइरोइदबनि तौहैदे असुमना अखोइना कोत्ता नत्रगना कईदा फौ हापचनबा नत्रगना खाइदोकपगि मतांगसे मसि नुमित थबान येंगदबा सुंया यादे अदुना अखोइगि इचिनाउसिंगि मरक्ता लौ लैबा फौ कारकपा अदुगुम सिंग हाइतारगो अखोइगि कोट कई थंबा अदुगुमगिदि यामना मरोइबा वीडियो ने खंजरगा ngasi video se lokachabani aduga loinana कोट कई लेतबा लौ लेतबा इचिनाउसिंगसु के आमा दुम लेरमगनि को अदो कछु काइदे खंजिनबा दुम याबा ngaktan हाइतारगो अदो हयेंग अखोइना लौ अमा कइबा लेत्रगसु अखोइगि फौसे दुम फौवानाबा दुम याविको फौ लेनरगा दुम कोट अमा चलगा दुम थंबा दुम मयाम यावनै हाइतारे अदुना सिमा दुम खंजिनबदा दुम कानगनि खले अदुना मरम ओइरगा वीडियो से lokachabani yengbरिबो खायपन मोपु चैनल सिना अमुकना थगप फोंदोकसरि मतंग स्वाइदा ngasi वीडियो से लोइसिनजरगे कांगलै पाइमाना याइफरे